Se coach. Azifethe khona into endingayiqondiyo apha ebomini yabo. Njengoba apha ebomini kunzima yabo. Soka ngokuthina njengoba siphila ngokuzizamela. Fumanise uba kukhona abantu abathi xa uphumelele babe nomona. Sentsho mfethu coach apha kule lali yakho niyenza kanjani loo nto yabo? Nithi ukuze ninqobe nenze kanjani yabo? Funa mfethu ukuniphentsha ii-tips mfethu apha kuba nithi ukuze ninqobe nenze kanjani le mfazwe inje niyiphumelela kanjani yabo? Ndingathanda mfethu ungathi undicacisele. Ya, abantu abanintsi bandazi uba ndiyiXhosa poet. Abantu abanintsi bandazi asive. Kanti no, namhlanje andingasive, andingaXhosa poet. Njengoba ndingafundanga igama lam ndinguNkululeko. AmaNgesi afundileyo bathi I am a freedom. My name is Freedom. Njengoba ndingafundanga ndithi ndinguNkululeko, amaNgesi athi I am a freedom. Ndingumntwana ozalwa eMzantsi Afrika. Ndazalwa ndaqanduselwa ngama-Afrika. Ewe kaloku ndabaleka kuba ndibona ama-Afrika asebumnyameni. Ndabaleka ndayoxhorha ezintabeni kuba kaloku ndibona oondlebe ezikhanyilanga behlukumeza abantu abamnyama. Ndithi ndabaleka, ewe ndamgama, ndabaleka, ewe ndamgama. Ndaba njengephupha ebantwini abakhulayo, kusithiwa ebeka bakhona uNkululeko, kusithiwa ibika yakhona i-freedom. Ndabe ndihlele entabeni, ingakho lakho ithuba esithi freedom is coming. Ewe kaloku nisamkhumbulana uSteve Biko lo wathi warhuqwa ngemva evenini langcolungele isizekabani asaziwa, nto leyo yathi yatsheboreni yahlalela kuhleko kumzontsundu. Nisamkhumbula na umama uWinnie Madikizela Mandela owayekugqatso eqhankqalaza phambili kugqatso lwaseSharpeville? Kodwa namhlanje amanina sithi phezulu ngamanina kuba ayifumene inkululeko. Nisamkhumbula na uHector Peterson lo wayengumntwana wokuqala ekudutyulweni kwisehlo sange-16 June 1976? Nisakhumbula na ngomhla abantu abamnyama bebengavunyelwa ukuba bawele imida ngaphandle kwedompasi? Nisamkhumbula na uHector Peterson? Nisamkhumbula na uPeter Ndlovu? Nisamkhumbula na uAnthony Bete, Ben Ngubane, Winnie Madikizela Mandela? Kaloku ndicela nize ningamelibali kuba bathi baphalala igazi leAfrika, imifula yanqongophala ngamanzi koko yagcwala igazi ngenxa yam. Nisanikhumbule igama lam andinguAsive koko ndinguNkululeko. AmaNgesi athi I am a freedom. AmaNgesi athi I am a freedom. Kaloku yandizala eAfrika, ndatsho nam ndabakhona, bayanikezela kutata uNelson Mandela, yena waze wandithwala wandibamba. Namhlanje iAfrika ikhululekile, namhlanje iAfrika ibuyile. Ingakho namhlanje ndisithi long live the spirit of freedom, long live, long live the spirit of freedom, long live, long live the spirit of freedom. Yibani ke ndithethe nabantu abamhlophe, ndithi apha kuni andinguye umhlobo wenu sihlobo. Xa elivumba lirhaqa amagqala usezalela abantwana, thina sintshaba sanaphakade, asayikuze siba ngabahlobo nokuba umlambo sewudla ngamagqabi. Loo nto niyathandwa ngabantu, nibaloba ngenkangeleko intlaka emhlophe igolide, ithatheke ingqondo ilishe imizimba ngamakhohlombe. Ngesobe ndinikhupha ngomva kulo mkhumbi, ndiningomba ngezafobe, ndingenagobe, ngathi ndaniva ndimcebisa uvobe. Intliziyo yathamba ndanyaba ngeselo esithathu ndayimfama kwamnyama, ngilesini zobumnyama ubukhobeni phakathi kwam kusizungu, yakucinga ngayo intliziyo benyulu. Yazi isixazululo bathe apha kumbanga basisihlobo sam senyongo, nam ndiyakholwa ndiqhatha zinqonqo igugu likhulu kwaqhosha umbombo, bandelisele kwenzila umonyo, bandibhaka kwiziboko lomlilo kwaphela amathemba kweteka luqhelo amaphiko, ndasala ndimumathimatha ndingasakwazi nokukhala sisingqala, ngasala ndimumathimatha ndingasakwazi nokukhala sisingqala. Long live the spirit of freedom. Long live the spirit of freedom. Long live the spirit of freedom. Ayibuye iAfrika. Ayibuye iAfrika. Ayibuye iAfrika. Chaka's head. Ndikhathele ukuphila ngokusizelwa, andinabani. Wandilahleka kwaphela utata wam, angaphinda abuye kwazi bani. Kodwa ijoni lifela ehlathini, ndixolela ukujinga iliso asa izoko namangomso. Kuyanyanzeleka ndigruzukile, kwiintaba kuvithileke impahla de ndihambeze kuvele ubuze bam. Ndihle ndingenayo nepeni kwiipokoto zam, kodwa kuloo marhamncwa ehlabathi uze ndikhusele Thixo wam. Ndiyozamela abantwana, abazali kunye nezihlobo zam, uze unyamezele de uyibambe intalushe, watsho umtsako umkhulwa wam. Abanye banikezela, akuvuma apha kum. Ndifuna indinethele nam le mvula, ndisele kompompoza iwayini umfula, ndikhangela amarhewu ahlaza. UNozambiya bakandinika indlela kudala ndimkhwaza. Ndicela uncedo ukuze ndibeke isonka etafileni, kubekho into esiswini, abantwana bam bangazondli ngokutya kwasemgqomeni. Makholwa, ndithandaziseni ukuze ndifike eBhakubha, ndiyibambe le ntaka ngelixa ibhabha, ndize kutyela ekhaya, ndivuse noba sohlolokile isibaya sekhaya, ndonwabe nabonwabayo, ndithuthuzele abo balilayo, khe nam ndibe ngumtyebela ngaphakathi njengendlazi, ndizonwabise nowam umtshakazi, nditsho kuye ngelizwi elithi, suka ume njokazi yam uze, ngokuba uyabona ubusika budlule, imvula igqithile yemka, iintyatyambo zibonakala ezweni, ixesha lokuntyileza kwentaka.